Flutrika. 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 Kvenkins. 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 Þunnt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Íta. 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 Flugvél. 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 Tvöl. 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 Frænka. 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 Verksmiðju. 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 Diskur. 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 Flugtreka. Flugtreka. Kvenkins. Kvenkins. Þunnt. Þunnt. Á bak við. Á bak við. Íta. Íta. Flugvél. Flugvél. Tvöl. Tvöl. Frænka. Frænka. Verksmiðju. Verksmiðju. Diskur. Diskur. Veður. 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 Atkvæði. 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 Þans. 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 Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hjúkrunarfræðingur. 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 Mjög. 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 Blár. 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 Skýjað. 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 Líkami. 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 Veður. Veður. Atkvæði. Atkvæði. Þans. Þans. Hoppa. Hoppa. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Mjög. Mjög. Blár. Blár. Skýjað. Skýjað. Gegn. Gegn. Líkami. Líkami. Brjóta. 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 Blautur. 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 Hreint. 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 Elskan. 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 Langt. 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 Vaxa. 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 Frente. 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 Paca. Paca.
Paga. Paga. Móðir. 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 Synda. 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 Brjóta. Brjóta. Blautur. Blautur. Hreint. Hreint. Elskan. Elskan. Langt. Langt. Vaxa. Vaxa. Frændi. Frændi. Baka. Baka. Móðir. Móðir. Synda. Synda. Brú. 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 Póstur. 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 Nef. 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 Fluga. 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 Próf. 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 Gelta. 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 Klukka. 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 Fiskur. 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 Auðvelt. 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 Badminton. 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 Brú. Brú. Póstur. Póstur. Nef.
Nef. Fluga. Fluga. Próf. Próf. Gelta. Gelta. Klukka. Klukka. Fiskur. Fiskur. Auðvelt. Auðvelt. Badminton. Badminton. Strand. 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 Njóta. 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 Hugsa. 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 Fylla. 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 Teikna. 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 Sýna. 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 Skrifborð. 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 Falla. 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 Falleg. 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 Sjá. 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 Strönd. Strönd. Njóta. Njóta. Hugsa. Hugsa. Fylla. Fylla. Teikna. Teikna. Sýna. Sýna. Skrifborð. Skrifborð. Falla. Falla. Falleg. Falleg. Sjá. Sjá.
Snúa. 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 Fljótur. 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 Neðst. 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 Skilja. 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 Ferðast. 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 Svín. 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 Jakka. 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 Kvíld. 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 Þurrt. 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 Borða. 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 Snúa. Snúa. Fljótur. Fljótur. Neðst. Neðst. Skilja. Skilja. Ferðast. Ferðast. Svín. Svín. Jakka. Jakka. Hvíld. Hvíld. Þurrt. Þurrt. Borða. Borða. Skyrtu. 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 Matur. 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 Lítið. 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 Par. Par. Par.
par aftur á bak aftur á bak aftur á bak aftur á bak stóraðir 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 kennslustofunni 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 gráta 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 auga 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 skjaldbaka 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 skirtu skirtu matur matur lítill lítill par par aftur á bak aftur á bak stóraðir stóraðir kennslustofunni kennslustofunni gráta gráta auga auga skjaldbaka skjaldbaka illa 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 ungur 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 stemma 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 pepar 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 dýragarðinum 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 vatn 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 sætur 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 öxl öxl
Öxl. Öxl. Í. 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 Hlátur. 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 Illa. Illa. Ungur. Ungur. Stemma. Stemma. Pipar. Pipar. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Vatn. Vatn. Sætur. Sætur. Öxl. Öxl. Í. Í. Hlátur. Hlátur. Strokleður. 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 Né. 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 Canina. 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 Nautakjöt. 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 Fjarverandi. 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 Súr. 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 Vinnur. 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 Stolt. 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 Skál. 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 Út. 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 Strokleður. Strokleður. Né. Né. Kanína.
Kanína. Nautakjöt. Nautakjöt. Fjarverandi. Fjarverandi. Súr. Súr. Vinnur. Vinnur. Stolt. Stolt. Skál. Skál. Út. Út. Fá. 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 Hníf. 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 Yfir. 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 Grár. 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 Lím. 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 Grætt. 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 Afsökun. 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 Bein. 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 Eftir. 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 Bjóða. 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 Fá. Fá. Hníf. Hníf. Yfir. Yfir. Grár. Grár. Lím. Lím. Grætt. Grætt. Afsökun. Afsökun. Bein. Bein. Eftir. Eftir. Bjóða. Bjóða.
Perra. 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 Klientur. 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 Fótur. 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 Fíl. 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 Fein. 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 Minni. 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 Umferð. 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 Binda. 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 Fingur. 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 Grípa. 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 Perra. Perra. Klientur. Klientur. Fótur. Fótur. Fíl. Fíl. Fein. Fein. Minni. Minni. Umferð. Umferð. Binda. Binda. Fingur. Fingur. Grípa. Grípa. Mynd. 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 Skref. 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 Þykkt. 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 Froskur. Froskur. Froskur.
Froskur. Kvöldmatur. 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 Fullur. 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 Stort. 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 Finna. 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 Litur. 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 Hugrakkur. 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 Mynd. Mynd. Skref. Skref. Þykkt. Þykkt. Froskur. Froskur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Fullur. Fullur. Stort. Stort. Finna. Finna. Litur. Litur. Hugrakkur. Hugrakkur. Breyting. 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 Ert. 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 Bitur. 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 Etja. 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 Nota. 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 Höfðingja. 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 Mikið. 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 Setja. Setja.
Setja. Setja. Gefa. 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 Breyting. Breyting. Ert. Ert. Bitur. Bitur. Etja. Etja. Nota. Nota. Höfðingja. Höfðingja. Mikið. Mikið. Setja. Setja. Gefa. Gefa. Björn. Björn. Háls. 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 Fiðrildi. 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 Hundur. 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 Senda. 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 Ungfrú. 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 Læra. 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 Maga. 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 Gleði. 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 Gott. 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 Glóm. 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 Háls. Háls. Fiðrildi. Fiðrildi. Hundur.
Hundur. Senda. Senda. Ungfrú. Ungfrú. Læra. Læra. Maga. Maga. Gleði. Gleði. Gott. Gott. Glóm. Glóm. Krít. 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 Flytja. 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 Hata. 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 Þörf. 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 Reyna. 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 Reynsa. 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 Blæs. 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 Einsog. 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 Dóttir. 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 Kenna. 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 Krít. Krít. Flytja. Flytja. Hata. Hata. Þörf. Þörf. Reyna. Reyna. Reynsa. Reynsa. Blæs. Blæs. Einsog. Einsog. Dóttir. Dóttir. Kenna. Kenna.
Frábært. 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 Epli. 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 Sjóða. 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 Vöðva. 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 Hrísgrjón. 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 Bæði. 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 Veikur. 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 Veiði. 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 Manna. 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 Kýr. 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 Frábært. Frábært. Epli. Epli. Sjóða. Sjóða. Vöðva. Vöðva. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Bæði. Bæði. Veikur. Veikur. Veiði. Veiði. Manna. Manna. Kýr. Kýr. Lögreglumaður. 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 Hratt. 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 Bítu. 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 Armur. Armur. Armur.
Armur. Þyrstur. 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 Húð. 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 Gaffall. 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 Svartur. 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 Mynd. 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 Þumalfingur. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hratt. Hratt. Bítu. Bítu. Armur. Armur. Þyrstur. Þyrstur. Húð. Húð. Gaffall. Gaffall. Svartur. Svartur. Mynd. Mynd. Þumalfingur. Þumalfingur. Blóð. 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 Dapur. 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 Nú. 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 Læknir. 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 Dalur. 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 Mark. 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 Kennari. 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 Munni. Munni.
Munni. Munni. Blása. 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 Hlaupa. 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 Blóð. Blóð. Dapur. Dapur. Nú. Nú. Læknir. Læknir. Dalur. Dalur. Mark. Mark. Kennari. Kennari. Munni. Munni. Blása. Blása. Hlaupa. Hlaupa. Vörður. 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 Lágt. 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 Íþróttir. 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 Snákur. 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 Gera. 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 Keira. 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 Hök. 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 Örn. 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 Aftur. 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 Gult. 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 Vörður. Vörður. Lágt. Lágt. Íþróttir.
Íþróttir. Snákur. Snákur. Gera. Gera. Keyra. Keyra. Högg. Högg. Örn. Örn. Aftur. Aftur. Gult. Gult. Skófur. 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 Faðir. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Kjúklingur. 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 Tannlæknir. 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 Olbúa. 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 Fjölskylda. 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 Vilt. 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 Syngja. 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 Brútt. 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 Skófur. Skófur. Faðir. Faðir. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Kjúklingur. Kjúklingur. Tannlæknir. Tannlæknir. Olbúa. Olbúa. Fjölskylda. Fjölskylda. Vilt. Vilt. Syngja. Syngja. Brútt. Brútt.
Kaupa. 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 Villtur. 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 Sofa. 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 Au. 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 Pils. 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 Föt. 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 Nomme. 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 Ljocht. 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 Dyrst. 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 Hádegismatur. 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 Kaupa. Kaupa. Villtur. Villtur. Sofa. Sofa. Á. Á. Pils. Pils. Föt. Föt. Nomme. Nomme. Ljocht. Ljocht. Dyrst. Dyrst. Hádegismatur. Hádegismatur. Sapna. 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 Ein. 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 Myth. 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 Stöðva. Stöðva. Stöðva.
Stöðva. Foreldrar. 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 Geitur. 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 Hæð. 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 Minnisbók. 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 Grænmeti. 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 Svaraðu. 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 Safna. Safna. Ein. Ein. Með. Með. Stöðva. Stöðva. Foreldrar. Foreldrar. Geitur. Geitur. Hæð. Hæð. Minnisbók. Minnisbók. Grænmeti. Grænmeti. Svaraðu. Svaraðu. Turn. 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 Segðu. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Sprengju. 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 Bros. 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 Hjálp. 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 Stjóri. Stjóri.
Stjóri. Stjóri. Selja. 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 Lifandi. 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 Turn. Turn. Sagðu. Sagðu. Reiðufé. Reiðufé. Fara framhjá. Fara framhjá. Sprengju. Sprengju. Bros. Bros. Hjálp. Hjálp. Stjóri. Stjóri. Selja. Selja. Lifandi. Lifandi. Læsa. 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 Erfitt. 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 Stigi. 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 Fast. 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 Mjólk. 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 Fylgja. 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 Takk. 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 Bara. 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 Tala. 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 Lesa. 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 Læsa. Læsa. Erfitt. Erfitt. Stigi.
stigi. Fast. Fast. Mjölk. Mjölk. Fylka. Fylka. Takk. Takk. Bara. Bara. Tala. Tala. Lesa. Lesa. Svangur. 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 Ljón. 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 Reiður. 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 Tönn. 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 Yfirmaður. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Höggva. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Klæðast. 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 Klára. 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 Svangur. Svangur. Ljón. Ljón. Reiður. Reiður. Tönn. Tönn. Yfirmaður. Yfirmaður. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Höggva. Höggva. Líta út. Líta út. Klæðast. Klæðast. Klára. Klára.
Stutt. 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 Buxur. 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 Koma. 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 Reiðhjól. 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 Hlusta. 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 Örlög. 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 Tá. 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 Starf. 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 Sterkur. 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 Skór. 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 Stutt. Stutt. Buxur. Buxur. Koma. Koma. Reiðhjól. Reiðhjól. Hlusta. Hlusta. Örlög. Örlög. Tá. Tá. Starf. Starf. Sterkur. Sterkur. Skór. Skór. Sigur. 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 Ótti. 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 Lifa. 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 Porca. Porca. Porca.
Borga. Bursta. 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 Fyrirgefðu. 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 Kartöflu. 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 Era. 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 Launa. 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 Gamall. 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 Sigur. Sigur. Ótti. Ótti. Lifa. Lifa. Borga. Borga. Bursta. Bursta. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Kartöflu. Kartöflu. Era. Era. Lána. Lána. Gamall. Gamall. Draumur. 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 Köttur. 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 Máltíð. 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 Áætlun. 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 Black. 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 Stór. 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 Dyrnar. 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 Önd. Önd.
Önd. Önd. Andlit. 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 Skæri. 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 Draumur. Draumur. Köttur. Köttur. Máltíð. Máltíð. Áætlun. Áætlun. Plagg. Plagg. Stór. Stór. Dyrnar. Dyrnar. Önd. Önd. Andlit. Andlit. Skæri. Skæri. Skrifa. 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 Sitja. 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 Niður. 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 Saman. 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 Lexia. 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 Tilstaðar. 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 Bók. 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 Fjólublátt. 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 Heimsækja. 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 Íþrótt. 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 Skrifa. Skrifa. Sitja. Sitja. Niður.
Niður. Saman. Saman. Lexía. Lexía. Tilstaðar. Tilstaðar. Bók. Bók. Fjólublátt. Fjólublátt. Heimsækja. Heimsækja. Íþrótt. Íþrótt. Skilaboð. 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 Taska. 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 Fátækur. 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 Segja. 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 Sokkar. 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 Brauð. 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 Sykur. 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 Leika. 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 Pennaveski. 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 Reykur. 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 Skilaboð. Skilaboð. Taska. Taska. Fátækur. Fátækur. Segja. Segja. Sokkar. Sokkar. Brauð. Brauð. Sykur. Sykur. Leika. Leika. Pennaveski. Pennaveski. Reykur. Reykur.
Brjósti. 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 Velja. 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 Deja. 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 Ikring. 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 Sonur. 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 Eldhús. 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 Athuga. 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 Hringur. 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 Hestur. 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 Svínakjöt. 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 Brjósti. Brjósti. Velja. Velja. Deyja. Deyja. Íkring. Íkring. Sonur. Sonur. Eldhús. Eldhús. Athuga. Athuga. Hringur. Hringur. Hestur. Hestur. Svínakjöt. Svínakjöt. Kaldur. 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 Benda. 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 Veit. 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 Teningar. Teningar. Teningar.
Teningar. Kalt. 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 Standa. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Von. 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 Fara. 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 Telja. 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 Kaldur. Kaldur. Benda. Benda. Veit. Veit. Teningar. Teningar. Kalt. Kalt. Standa. Standa. Horfa á. Horfa á. Von. Von. Fara. Fara. Telja. Telja. Draga. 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 Rétt. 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 Slæmt. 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 Drykkur. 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 Garður. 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 Þvo. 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 Fótbolta. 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 Dýr. Dýr.
Halda. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Draga. Draga. Rétt. Rétt. Slæmt. Slæmt. Drykkur. Drykkur. Garður. Garður. Þvo. Þvo. Fótbolta. Fótbolta. Dýr. Dýr. Halda. Halda. Skipta um. Skipta um. Möir. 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 Elda. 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 Hönd. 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 Rannsók. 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 Hrópa. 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 Sulta. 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 Hringja. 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 Rakvél. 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 Fangelsi. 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 Hár. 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 Möir. Möir. Elda. Elda. Hönd. Hönd. Rannsók.
Rannsók. Hrópa. Hrópa. Sulta. Sulta. Hringja. Hringja. Rakvél. Rakvél. Fangelsi. Fangelsi. Hár. Hár. Spyrja. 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 Biðja. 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 Morgunmat. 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 Skera. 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 Ganga. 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 Hægur. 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 Hattur. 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 Giftast. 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 Ódýr. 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 Brjálaður. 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 Spyrja. Spyrja. Biðja. Biðja. Morgunmat. Morgunmat. Skera. Skera. Ganga. Ganga. Hægur. Hægur. Hattur. Hattur. Giftast. Giftast. Ódýr. Ódýr. Brjálaður. Brjálaður. Ást. Ást.
Ást. Ást. Nemandi. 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 Ljúa. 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 Áður. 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 Áhyggjur. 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 Taka. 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 Mála. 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 Lof. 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 Höfrungur. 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 Pólu. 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 Ást. Ást. Nemandi. Nemandi. Ljúga. Ljúga. Áður. Áður. Áhyggjur. Áhyggjur. Taka. Taka. Mála. Mála. Lof. Lof. Höfrungur. Höfrungur. Pólu. Pólu. Ömmu. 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 Leyndarmál. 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 Refur. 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 Trepa. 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 Hava.
Hava. Hava. Hava. Hætt. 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 Steikja. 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 Stól. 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 Óhreint. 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 Stígvél. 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 Um. Um. Leyndarmál. Leyndarmál. Refur. Refur. Drepa. Drepa. Hafa. Hafa. Hætt. Hætt. Steikja. Steikja. Stól. Stól. Óhreint. Óhreint. Stígvél. Stígvél.